Pemirsa, dalam rangkaian upacara umat Hindu di Bali biasanya dilaksanakan melasti yang diyakini sebagai bentuk pembersihan segala kekotoran yang ada di alam semesta. Seperti halnya dalam rangkaian karya ngenteg linggih, upacara melasti dan nuwur tirta atau mengambil air suci juga dilaksanakan ke tengah laut. Upacara melasti dapat didefinisikan sebagai nganyudang malaning gumi ngamet tirta amerta, yang berarti menghanyutkan kotoran alam menggunakan air kehidupan. Dalam rangkaian upacara ngenteg linggih, mamungkah, nubung daging di Pura Taksu Buana Taman Bukit Pengajaran, juga dilaksanakan prosesi melasti di Segara Watu Klotok, Klungkung, pada Selasa, 18 Juni 2024. Upacara ini sebagai bentuk pembersihan segala kekotoran yang ada di alam semesta. Kemudian dilanjutkan dengan prosesi mengambil air suci atau nuwur tirta ke tengah laut. Upacara ini juga diisi wewalian Rejang Dewa, Baris Gede, dan Rejang Taksu Buana. Dengan dilaksanakannya prosesi ini, diharapkan alam semesta bersama seluruh umat diberikan keselamatan. Pinaka pamargi panglastian Ida Betara Taksu Buana ring Bukit Pengajaran sané mangkin, gumanti prasida jagi nyuciang inggihan mala leteh ring sajeroning jagat, mangda prasida jagat puniki suci nirmala, raris kadi pamargin ring pamlastian, anganyuting malaning bumi, angamet tirta merta. Malih jebos, risampun puput ngamargiang pelastian, raris jagi ngamet tirta merta, tirta pingit ring tengahing segara. Gumanti mangda prasida jagat sareng sami landuh rahayu, tur sami masyarakat sajebag désa, sajebag Bali mangda prasida rahayu landuh sareng sami. Harapannya punika untuk masyarakat Bali dan sekitarnya mangda ngamangguh kerahayuan dan keselamatan sareng sami, kasukertan ring jagaté. Upacara ini dipuput oleh Ida Pedanda Istri Anom saking Griya Sindu Sidemen Karangasem. Ratusan pemedek maupun pasemetonan di Pura Taksu Buana sangat tinggi untuk mengikuti upacara ini. Momen sakral ini sangat jarang ditemui, sehingga patut dilestarikan oleh generasi mendatang. Andika, Bali TV.